Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mozolum bái boin, Allah bekkúnore bála rakók. Añí ekkán video aní diyé. Mozolumore loiyóre zetat kélar, añára prai thaimor mazé hoitó saidde. Añára zetat aiccí giyói, añárattú zetat murubbi nái. Añárattú hotá hoité bafar foror gór, se foror dor hísabe giyói. Añárar mozolumore loi zetat besakina gorér, Allah mozolumor bodola loibálla. Zará añárar besakina gorér, ítarar matár uore zalem bacá musolot gorí diyó. Zehetu añára aiccí giyói, bíça sára giyói, ma baf sára giyói, añárattú kintu hotá hoité ekku bafa foribó. Yián Allah barbar hoidde kintu dilor bútore asé, ziyán asé, yián bútore asé. Bair no gora foribó, bair goille holom hotá loi muk cúmul goró. Kiyá? Añárar kessú báiyain hostor mazé asé. Fizarar bútore asé. Battar suannan, moina fakinnan, cér suannan bútore rakí hostor mazé asé de hísabe, íin ore issue banai. Kessú galagali diye muk cúmul gorí issue banai. Otoso dalala hono un musolmanore fosóndo gore no, jihadore fosóndo gore no. Íin ore issue banai ore u fizarat asé de, muijjar bútore asé de manúic unore ki gore? Hosto de, tolla añára yián mana gorir. Zetat besakina gorér, Allah ye zalem bacá musolot gorí diya. Tomacá saiba diya. Añára zetat dór sára giyói, añára zetat barbar, barbar, ekbar, duibar, tinbar, 94, 78, 17, 16, 21, 22, 24, 25 or mazé añára zetat futul kélar, añára loiyóre, soón hodda kélar, gura gura fuaindóre, meçi loiyóre banai, soón hodda kélar, endilla zetat kélar, Allah hoódde tuáñra ítara bengor kélar, fariba de ham kiyá no gorór. Tuáñra de fariba de endilla asé, ettefak óiyore zodi musolmanor fokke, imandaror fokke óile, fokke haz goille, kamiyab gorí um de, ende tuáñra hoódi, tuáñra zetat tuáñra mozolumor loiyóre zetat futul kélar, tuáñrar uore futul kélar añí foida gorí diba, tuáñra cánti de gúm zai no faribi. To cánti de gúm zai no fariba, zalem ókkol musolot gorí diba. Tomacá saiba de háliya. Na ummait no óiban, Allar hañsé ruju ettefak óibo, eddúr mara sára, mora sára ham no óibo. Incállah dec faiyum añára. Hoóñtte faiyum, añárar murubbi dekó na. Hátot kora, théngot beri. Islamor hotá, Rohingyar hotá no buli, Arkanor hotá no buli. Kintu añára aiyé kúcit fori duanor sirot boi AC rumot táki, añára kintu Arkanore hoóla félai. Fáñcir mangso, danda beri, hátot kora di, Rohingya musolmanor hotá no buli, AC rumot tó aiyé Arkanore no buli. Ibar muke ki hoór, háñci muke ki hoór, Arkan faiba incállah. Faite ki gora foribo, añárattú ín gora foribo de. Añárattú faite ki gora foribo? Rohingya kempor mazé bou biyóre duandari gorí, Mog bagire malamal foóñsai bela dalali gorí gorí dec faiyum de. Hé? Noó. Mog bagir loi kén aijjó bondutto, Mog bagire kén aijjó malamal basa, Mog bagir lebar kén añára gora. Aijjó kén kempottú solor bosta de, telor bosta añára. Ó zalem ól. Yiánor mazé borkot nai, yiánor mazé Allar lanot asé de, zedún tabbar kán zobinot mondu mosjidor asé de mutti. Uggwá tabbere, hono sorkare thík moto táito no de. Laming hoó, Zahadullah hoó, Mondur folana hoó, Dosana hoó, Yunus hoó, zedún tabbe uththíl, un beggúnore de somoi pawar di musolmanore dóngco goráiye, musolmanor só sompotti hái félaiye, dhakki naiye, musolman goijjé, kintu kúnore táito no de, de. Ó de, Mog kúnore hókumot gorer de, unor loi bóle milito. Are biyakkol, háire biyakkol, hál milito. Tetoi gasor mazé ki afel dóribo niki, angur dóribo niki, miçá boroi dóribo niki? Tetoi no, un onor hókumot goijjé de. Gorur fañsamu sarang, danor tang, solor fañsamu, folanar fañsamu, bollic, ratakura sanda, sori sanda, folanar sanda, dosana sanda, in loile de fora giyé niki? Há? Ó dóro, rai kamar há, iya fúnor de dinga, goto roibar din. Gura kempottú basiyóre, ukata hodunore ki goijjé? Dekí bóle ukata Borma, zon maincé de goijjé de, maincóre cócon goijjé de, rokto háiye de, lou háiye de, ukata ókkolore bóle dekí. Tui ukata ókkole mocora dile ki dibo? Maincór lou háiballa, rokto háiballa, cócon goríballa mocora dibo deri. Yat se bála mocora ki dibo ar une? Une to yat bála mocora no zane. Etolla añárattú ettefakor dorhar asé, ekeboddo óibar dorhar asé, Kuran bukot loibar dorhar asé, Allar biccác, Allar uore biccác rakí ham goríbar dorhar asé, Allah añárare modot goríbo de. Ar noóile Allar lanot añárar uore. Etolla añára sai táki, aigiyói somosya. Sabadan, Allah bade honikka goríbar nai. Ei Allar uzu ruju. Hotár mazé búl óile maf gorí diban. Assalamu alaikum.